Awa, awa, n ko ɲa dɔ fa n yɛrɛ après ni rappelé ma. Ah, ni rappelé ma. D'accord, ok. Suleiman, garaba. Ah, di fa fo ni tun ko mai. Dara, min fe na wannan fe. Men bara fule be ka dogo khira kara. Ina na ba ma. Ikbilin mana. Kurna bi yomuna. Faja ku di bara promesse ko. Ini suma. Wa ina na chef ma. Karo na da rage. Ah, karo sa. Alhamdulillah rabbil alamin. Kan di bara. Donde tanyen no alamma no a ko ko na. Parce que bangi ah, ay tabangi la tira. Mu preve lo fi ma mu fice ra ba. E num bankai mu gire e sese ay tabangi ani nan ti wona sere ba ka ko. Alhamdulillah. Awa. Igile mane. Hali mu fasiga, hali mu fasiga yire. Bi ka ko fo. I ka ka sa, na ka ka sa. Fiu. Eh, nta kar mo mo mini tuna bu fe ba ta hamade. Eh, nta kar mo mo ta toro mi ke toro ko. Orore na mayati. Na kulu. N fo na na fe gbata mara firi nu saga mara. Nda kar mo nde ne fe. Eh, in ma so te ko. Lo lo ki go ki go mo bankai bangai sare ko masa. Ki keni nyoma amma bangai sare ko masa. Awana fa ya me ko ko fila. Amma gine ko hal mo tan amu ya ko ngwe na nyi. Amu subedi na hala subedi na pero sunu be ban eh den den. Eh, Sulemani ya. Eh, ko ema na nyogol fe tan ko na ma ke fe na tan ko. Hala na nan pe sube. Nda kar mo muna heri. Sulemani. Ah. Ona la ba ne ga ba ne. Ya ko ngwe mu ima ya ko bankai ya ko ride. Eh, awana ta. Ha, na ko ni ba nda kar mo. Onta na tena wani. Problème yumuna na ka be kanya to hakke mo. Wallahi jinu bankai yo kirimba parce que na fanjima. Nsese fala be. Anan abin na so be. Mu se fala be kanyi be an ana kama tandi. Eh, wata. Siga ire ka khali ka sa. Ala ka be fi ma. Asto man. Ala ka be fi ma. Ala regri na ka gura aéroport ya. Mm. Ba temu na muno masika ko ko ni ma téléphone. Awa ire. Ha? Awa. Mun dangi sese na ka ni ma na. Mutam fanga wali e ko ndo ker wali ko nan bogo. Ko nan goyan. Ah, na ka sese ma na khinu be. Ilo recette ma. Chetu ma ka de ba tan sese mun na. Awa nta kar mo. Nga gule. Awa. Awa ni mo on fa e ke bume ni mo ke ke bumbe. Awa awa awa. Ye sama ki dine kenya. Ah. Ile ta mi gro ma de. Gine ba kama. Bode tana na mu yalanga sika ka be. Nye. Ah, bode tana ya. Eh, awa awa ke bumbe. Awa. Ima ka sa wali kulu. Aéroport ga avion mo gudu fe naki. Ah, Ko birna bulu ma nanan ma. eh, non, non. Be no ngasa na men na nga fa bang kesi. Mo gudu ma na i 15 heures le. Ala te. Na, Ah, sale la. salam. Pedi o ma ya fer go o ya ga ibango fe. Ah, Akolo won lantina nan ma. monsieur Tina. Ono le lantina ma. On la tuna ma. To. Ya ko be fo be tan. Amu dangi ma kan. Inon di. Ambara ko ibe ya. Wa mo ga nam sa nga ga li ga. Ale ibe ni konto be. Bi di na ga ti donge na ma kan fi ne. Ba nso ma ya kosi. Na to go leta na rabiri. Camion fi mbar sita. Na to go ne Ya yeta. ko ya kosi. Tore muna umma ba. Si dongo en khena. Anyu si yo muna. Mbara fala temme di be. Ani fege aka si dongo en ba mana ku aka na maka. Oh. On lan to na madi. Ade ibang fen bare konto yati yati. Hal kuru. Na tune bu ma mu ya samine na tune na bu ma fa fe ngoy kuru. Yala. Ata yiba ka fikri ma. Na ga be na he. Mo na fo ga na ganna. Ko bole nara ku kirin kai ga na kan falla kama kanama. Ama kulu. Ko ne ta muna kulun kana na kan falla ma kanama. Na ga be na do pin na ga sallu na fo ra atu hakke musu mo tagi. Na ga yu falla banan na ba ma. Suma ina kan yo fala be isa guna na be Wallahi na ina tankulu. Na tankulu. Ni fe gura aéroport ya kosi ba na falla be na wono dan bi na na ga matin ko. Aha. Ni fe gura ko na kan. Be Na mi ga khir na na ga fira go. Ha? Mi khir na na ga fira go. Iko na kiri bang fi kulu. Ale ba mo ga wata na. He. Eti na kan e di man mi bata fa na na kine. Nyira. Kono. Ama nan tondi na be a xolim mane na kanjo ni fama so na khali ne na yambara a barsu. Ni fe guru port ya sane ni fe guru aéroport ya ko na xal mane tina pirin ko re fa ngai xase ma xan folo. Ani fe mini an sa bisu me. Awa. Nya. Awa. Sa bisu. Ituri. Awa. Albarka bui. Awa ngai guli na sa na fa ngai kuisindi. Awa ira awa mu na bisindi. Awa. Ay ko ntam musika de. Pe madangu. Madame madame siga ka sere yire meni a tara. Ah, tara na la. No na ka na kan la gra. Aja na nanjiri. Awa. Mara fala na na ma buna de e ko don kai mo wi. E ga ga tidi. Mbara sagusa mambar sabi fa man den tegabe naga i xa difankiri teaga naga a tegira ba a fan be kono wo kili mu fema locataire fi a xoroxo locataire bi ɲa sina na kulungu der fina fogoti tariya barka tariya ma may foxe tu ntan nana kono a gbengben wotana mba wo den na xan xumma ɲoxonana nan ma wo xa continue na ma ala nara girima mi xima i xa foxe ti tina isa luma keki ala nan nakulu won fan luma keki ala nan nakulu ala nara girixi wo ngay foxe ti locataire na xe yeti be na xam minima i foxera won tam mara minima face à place bete soto temu na xam fon abe asiga men mi kono luma na bi ganta yomi soto nkon to filma isa ganan to ngafira. Mbanta problème o. Ah de nsa fale xey xunyi ba na xam fale be imuna na ba. Amara baba yo wala gara tan. Awa ngo xele na namma sela ram. Ndan konta fili yom dan wai kan sa kirma kitin na bangine an ga mu wala bidin nan do tele nan ma fofa na kan sa fa indi bi kono kana ga mutara mi ga mama na ga ginara inu fa hanya mu kaira wayande li do ga yara besi o donc mun tan wai konta fili yo muna ira fulungo be fase e bidin ni ko ine. Tan ina yetu fala a ko ntam muna kan to tan na ntam muna ra bama e fo ka su kina kamma in dangi lo na kamma mu fa su mana kinya tem de fannun de sa ko ma de men mun de bama. Mbabe baya do lu mba lo kere e muna to sinde wa mbara ti locataire de derbi a fala fe yiki na ra yiki na ra. Ntan do so nyumna ra ntan do so nyumna ki. Donc muna kan to tan na ntam muna muna ra bade. Na tankulo. Ah ina compte fili c'est là ntam mo bete sa mana fare. Awa. Ngas n fa ba ngas. Na nera min fe ne na ki. Ari n fa fe ba. Neri. N fa fe ba ngina. Na neri. Ni mori bora. Wallahi min fe ne na ki. Isika be ka do ko be ka be na manaki. Awa. Ya ta ya. Awa tam na sike se Awa ine. Tan na tan de. Awa. E ga diya kana fe ne san me ni fa ga. Awa antana kana me. Sali ala. Akulu yɛrɛ fili bi n'a fɔlɔ bɛ na n ko ɲa fa fi. Wa kolon a furumaki. Mɛ a ka fini dɔgɔ boro ma tan na tonara. Wo sisira ba man bɛ a fanyira. Wo binya yo tima. Hali woni mo tara. Wona mo wanga o ga fan binya nake. Mara fa yona won tagi. Wala mo wana ma fa kana gomba. Wa kolon amonu nji mo nga keren. Mo fa fa keren. Ba angayo ntangayo enga keren baba keren. Me ala fara giri atanga fa sama goroji sungu ya ke gomma ko ya ke. Nana tan na fi bakura. Parce que Guinée atanan bari wuya ma. Ala sina na service sabo ka tarbi gunja ma. Akolon Guinée ita mara ga findi mama ngorbo ranjira. Guinée na ko xame yira fin makku sege nan ay to nga nga ka tarbi gunja ma. Wo xaw ñoo sa ko ano aga dimbaya. Wo tettira ba man be afayira wara ba be. Wona xa yira wa wona xa fefera bara na xa toro a xa Guinée nan wura ita mama na parce que nafsa bisa ka tarbi gonja gina sala la. Matele, Naan tara. e ba suma wumi. Awa. Wanya na mafara ke, wanya mara de. Maka mena. Ah hein. I mara fa yo ko lela ma na kama se suma be. I kana masa be. Wallahi. Kaka ne ba gina ma gina wonti na kama de won wonya na. Nta na nan fara ne. Awan tara ko nta mutu kan ma tuma ko ma ne ta. Ina wa kan bi da foi. Bangura. Naam. Sala la man. Lalle wala Adin baye nan yiki. Ay. Xuro won wo yar siga mane wo buruma. To wo bara findi dogo buruma ra. Nabi munabi ya dimbaya nan yi. Ixima ɲoxun inga fa noxoyra na lere na busra. Amma sai na gamase. He na ga telefone tongo e so nga yira xarira mo na ga dema sara. Nga na kan ɲoxo se xomma an kunja nira. Ngima kanta koya ngima kanta janji. Pew. Ixi ɲoxo sa ye xomma. Ayo. Sike yo na ga i furi. Awa. An fala ma xede an soxo tone xoyene na sinde mu seriyan de samantar a de ita na songon yito ini wasariya na ngoma na nan yerema.